Neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Aru 30 arni Karbi Serhong Thom Amei, Longri Krehini Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum chelangsi Karbi Serhong Thom Amei ningkan 1 ameipi kebi ponji aphan tirikam amei keseng pon. Karbi Serhong Thom Amei ningkan 1 ameipi lake aningkanvang tame pedo ponbom vangbom ason thakthaksi pining lethot tame Karbi Serhong Thom Amei ningkan 1 ameipi kebi ponji aphan pura Chiti achiklo niphai 26 pen 27 arnisi pathik ponlo. Lapen adim abangke Dongkamukam Waisong Stadium Open Hall alongsi pathik ponlo. Karbi Serhong Thom Amei ningkan 1 ameipi pining 2026 apharman mesen me-et pen kepaman ponji along lake Longri Krehini Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum tame cherapdunpo pusi cheparai pon. Karbi Serhong Thom Amei ningkan 1 ameipi kepaman ponji along kadokave Karbi Anglong arat lapen rong asar kedo-an atum tame chetongdun-et pen meipi alir alon pidun nangji pusi Karbi Serhong Thom Amei atum pen than pachini pon. Jaimek along Karbi Serhong Thom Amei meiphu Monsing Milik, Amri Borli, Mensing Teron, Karbi Serhong Thom Amei kongchunbang Rupsing Ingti Kathar, dun meiphu Seng Rongpi, Samsing Inghi, Habe LKSHA kongchunbang Hemari Engleng, KHA Karbi Honghari Amei Working President Chandra Sing Kro, KHA bidisar Borsing Terang, Jogendra Engleng Habe, Longri asar Rajan Kathar, manpeng ke Longri Habe, Bortemen, Borgaon Bura lapen rong asar atum chetongdun. Lake nelitum kenangsot ke la nelitum pini kachingvai alamthe, Karbi Serhong Thom lapen Longri Krehini Joint Extended kedo, labangke nelitum non kevangji Chiti achiklo tarik 26 lapen 27 nelitum ningkan 1 ameipi Karbi Serhong Thom Amei kedoji aphansi chingvai, akaprek alamthe ke ave. Lasi nelitum non kevangji la 2026 la Chiti achiklo 26 lapen 27 ladak Dongkamukam Waisong Pathu Aklam alongsi nelitum pini adim lapen arni hot pon-iklo. Lasi laso ateng pensi kadokave Karbi Anglong nihang nirang nirep nitur kedo do-an aser korte atum anta pini laso media hoi pen pachinilo. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Borthol ahithi adunghet Borthol tovar Kokthom pen Tengkerlangso adak along Aru achiklo niphai 31 arni Tengkerlangso Longkir Teron abong Sumsi Teron pen Milik Car Wash kangpupon. Karbi Anglong arlo non ke ove kimi atum tame beha bepar ahin paprangdunsi methang akeng charjap rinti bomlo. Lason thakthaksi Longkir Teron abong Sumsi Teron tame methang akeng kecharjapji aphan pura Milik Car Wash ingpuponsi tebok terai arat atum aphan isi joike pen hem konglong kechamponji aphan varsai piponpo. Bangso car wash lake Rongkhang constituency arlo inut aning kemenei abangphu Robert Timung lapen Borsing Teron atumsi ingpuponlo. Laso along kachetongdun Mindar Kramsa rong asar, Maihon Teron rong asar, Longbi Pator President BJP Tengkerlangso Local Committee, Khetri Timung Secretary BJP Basa Rong LP School PS, hem bang isi akesar Harmon Teron, Longkir Teron, PRNA maiphu Jamulong Tisso, kongchunbang Greatson Timung lapen Tebok Terai arat atum chetongdun. Akehai Borsing Teron pen tame Sumsi Teron pen lapuson asai keme keklem pon thek apot kachoro alamthe tame pajir ponthu. Lapen labangso along akangtui angdeng an kepalidunji aphan Katebok Terai arat atum hadak dam pen bike, car cham dam pensi kacherap angthek chepaklangdun nangpo puta Longkir Teron pen nangthan pachinidunthu. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. Karbi Rong Arak, Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong lapen Amri Borli ahem along Teron Chingrum Amei mate Teron Nokhum pen Rong Checho Lindok ahem along Rongbang Sokthon Amei padopon. Labangso amei along mei chari ponlo Teron Chingrum Amei dunmeiphu Rupsing Teron pen Lindokpo Dhonsing Teron lapen bidisar ex MLA Rupsing Teron, Rubber Board Chairman Chotra Sing Teron lapen alohi sarpo Karbi Recho Longsing Ronghang chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Lapen non kevangji asengkan pen ke arni hot ponsi Rongbang Sokthon ajai mek padopon nangji lapen Teron kedo-an atum ke menu chipidun rep nangji pusi pachini choningri pon. Pini Rongbang Sokthon along sok kepon pedet apot ta mei along chethan pon. Kopi apotsi chethan pon nangkok pu pulote Rongbang Sokthon pule sok hen phirui heihui avedet ke chokche. Asapso vet aron atang pusitame dovek nangji pusi pachini pon. Teron atum arecho ke bang throk do. Lasi la bang throk arecho atum aphan tame pini Aru niphai 29 arnisi la rong throk arecho atum aphan ta archo ponlo pusi than pon. Ladak pini Amri alongri dua pinpo akehai Monsing Milik and Borli mate itum adili lo. Ke alangphan itum Teron Chingrum eri pen mei ahin pen ohu apak tame alangphan man pen. Lapen ke pini ladak det lapu kali. Chinthong Amri Rongkhang neli pen nelitum Teron Chingrum ahin pen group chethakse along along damlo. Rongkhang alongri Rong Arak along. Itum anokhum, itum Lindok lapen Teron neli aphan ke, akehai Monsing Teron, Teron Chingrum Teron mei neli alangphan ke, jas kira. Tondang Chinthong along, Chinthong adili, Chinthong Teron aphan itum man pen pidam, lapen ke adunthu ladak dunong kela apinpo atum aphan Teron Chingrum Amei ahin pen man pen pidamsi, kadokave non aphrang keklem kedamji aphan itum bidi sori chipisi, kadokave aphan chingki chethan kang, lasi kadokave aphan mesen pen kepachun thek apot, ladak Doramla Havar Amei mate Teron Chingrum Havar Amei atum aphan ta choro kangsi neli pen ton kong. Pini mei along Teron Nokhum pen kachetong aphai jumchet. Jumchet alamthe ke pini long throk adimsi kahumri dam nangkok. Lapen pini kahumri dam adim lake Chinthong, Socheng Dhenta, Rong Arak, Amri la longphli adimsi humri damlo. Lapen moning aningkan pen ke elong vet adimsi archo ponpo puta than. News report, KTV News. Pini abirta kelang si kangtonlo, dome thakme, kardom.